Пии аймаандағы Куйбышевтегі школаны Жасмин Селигеева пӱӱл хада ӱгренген сигіс арғыс ӧӧрейлернің аразында махтағлығ тоозыбысты. Позы ол кічігдең сығара уғаа кӱстенҷік ӱгренҷі полған. Прай ниме пілерге харасчаң. Мындағы ӱгретчілер ағаа тың ізенгеннер. Ол позының пілізін хазна сыныхтағларында матлама кӧзідіп, алтын медальға турысхан. ЕГЭ русский языкнаң 96 балл кӱстенгем. Математика профильнең 74 кӱстенгем балл. Обществознаниенең 80 балл кӱстенгем. Жасмин Селигееваны улуғ чидігнең пастап школада ӱгретчілер паза арғыстары алғыстааннар. Ибде іҷе-пабазы паза туңмалары аның ӱчӱн матап ӧрінгеннер. Анаң республикада школа тоосхан ӱгренҷілер пайрамында ол тиксі Хакасиядаң чыылысхан чииттердең хада правительство пазының алғыстазын алған. Пу хайхастығ иирде ол прай кӧңнін сығарынып, чахсы тынанып алған. Амды алнында аны пазох ла наа сыныхтағлар сахтапчалар. Чуртаста постың чолын таап аларға кирек. Улуғ хызым пу чылда школаны тоосхан алтын медальға. Піс уғаа ӧрінчебіс ағаа, паза, хайди тигі, морально кічігдең сығара, хаҷан ол ӱгреніп пастаанда, піс морально ағаа полысхабыс, поддерживать полғабыс аны. Мының мындар піс, іҷе-пабабыс, ағаа полызарға кӱстенчебіс, хайдар ол, хайди тигі, ну, захотела поступить, андар ол и поступила бы. Жасмин Селигеева позының матлама чидіглері ӱчӱн Куйбышевтегі школаның ӱгретчілеріне прай чӱреенең алғызын читірче. Пылтыр мынаң ікі хыс алтын медальлығ сыххан. Амды ол оларох чіли пос чонына паза чиріне туза поларға сағыстығ.